Аексперименталтә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аиубилеи арыцхәқәа раан уи рхы аладырхәуеит Аԥсни Урыстәылеи рҵарауаа. Иара убасгьы сынтәа Аҟәаҟа иааз 120-ҩык аҵарауаа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Украинеи, Белоруссиеи, Ермантәылеи рыҭҵаарадыррақәа рхаҭарнакцәа. Дара рықәгыларақәа азкын аексперименталтә абиологиатә медицина ицәырнаго актуалра злоу азҵаарақәа. Я так подумал о том, начать совместные Аԥсныҟа санаауаз хықәкыс исыман 15-қәа рышьҭахь даҽа уск аӡбарагьы. Аексперименталтә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аиҳаби сареи агеронтологиа ахырхарҭала аҭҵаарақәа рымҩаԥгара ҳҽазаҳшәоит. Зықәрахь инеихьоу амаамынқәа рҿы апрепаратқәа рхархәарала еиуеиԥшым аекспериментқәа рыҟаҵара. Санкт-Петербургтәи аҭҵаарадырратә институти шәара шәинститути аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵахьеит уи аганахьала. Геронтологии. Аконференциа аиҿкааҩцәа ирҳәон актәи амш азы 15 хсекциак рыла ишышьақәгылоу, аҩбатәи иаан имҩаԥыргоит адиагностикеи аметроциркулиациеи ирызку алабораториатә секциақәа, еиҳарак уи иаднаԥхьалоит аҳақьымцәа. Ҩымш имҩаԥысуа аконференциа еиднакылоит 35 усумҭа. Иахьа иаҳзааит адунеи, Урыстәыла, Аԥсны еиуеиԥшым аҵарадырратә институтқәа рҟынтәи ауаажәлар, аҵарауаа. Сара гәаҳәара сымоуп иахьатәи аныҳәа, иахьатәи аконференциа Аԥснытәи анаукатә адунеи азы даара ныҳәа дуны иҟалоит ҳәа. Аексперименталтә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аартын 1927 шықәсазы. Убри аахыс араҟа аԥышәарақәа мҩаԥыргахьеит изныкымкәа, иахьагьы уи аус иацырҵоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.